kanti ke ngoku ndikwamkele kwakhona ke kwimbathu ngoku sijonga ke kwezophuhliso ekuhlaleni kambe ke sijonge into yoba amashishini anceda njani apha ekuhlaleni ukuphuhlisa. Ngoku ke ndiza kuncokola ke nomnumzana uSimphiwe Ntlantsana Ntlantsana Auditors and Accountants. Sizawuva kuye ke into yoba banceda njani na ekuhlaleni ngebhizinesi leyo yakhe. Mnumzana Ntlantsana, mandikwamkele ngale ntsasa. Enkosi kakhulu mhlekazi. Khawusichazele into yoba ishishini lakho waliqala njani, yintoni igama yalo waliqala njani? Okokuqala mandibulela kakhulu ngelithuba. Ishishini lam Ntlantsana Accountants and Auditors. Singabantu banceda abantu kweli cala lezo shishino malunga neencwadi zabo, i-financials, utshoko, i-bookkeeping, senza ne-auditing. Sinyukele sekwenza nento ze-tax, ne-business plan, i-profiles ze-companies, njalo njalo. All right. Ishishini elakho uliqale nini, uliqala njani? Into ebangela uba ube awusebenzeli omnye umuntu awuqeshwanga? Eli shishini mhlekazi liqale ngo-2006. Ndiliqala endlini lingekabhaliswa kodwa lithe labhaliswa ngo-2008. Imba uma ndiqala eli shishini ndandinephupha loba yi-chartered accountant. Kodwa ke ngenxa yoba ndingazange ndamkelwe kwimizi yoba ndiziqeqeshe khona, ndaqonda uba nesingqala. Kodwa ke elaa xesha kwabe kungenzeki into, ndaqonda ndithatha umsebenzi ofikayo. Ndawuthatha umsebenzi ofikayo ndiyazi mina ukuthi kodwa ke ngenye imini ndawuze ndizame ukuphumeza iphupha eli lam loba yi-chartered accountant. Ndithe ndaqala ishishini ke malunga nento yoba ndifuna ukuziqeqesha, ndiprakthize ukutshoko as i-accountant for oosomashishini balapha ekuhlaleni. Oh ya. Maka sijonge ke ngokuba ishishini eli linceda njani ekuhlaleni. Ungatsho njani, ungasibonisa njani uba liluncedo koosomashishini nasekuhlaleni? Okokuqala mhlekazi lokuyo uyophawula ukuthi elam ishishini liqasha abantu balapha ekuhlaleni. Itim le yam endisebenza nayo yalapha ekuhlaleni, apha eFilippi kokutshoko. Okwesibini sinceda oosomashishini balapha ekuhlaleni. Okokuqala sithetha ulwimi lwabo, bathi bakwazi ukuziva yaye baziqonde into ezithethwa ngamashishini abo. Kunale nto othetha isiNgesi, kuba sawuphawula ukuthi alo isiNgesi asikangeni ncam apha ekuhlaleni. Sinabantu abadala, sinabantu abanemibutho ekuthiwa zii-non-profit organization, ii-NGOs, abadala abangakwazi uthetha isiNgesi kakuhle, ingakumbi kweli cala lezo-accounting, i-bookkeeping. Abazazi ukuthi into ekuthiwa zii-assets, abazazi uba into ekuthiwa zii-liabilities. Ngoko ke igalelo lelo lokuba size nolwimi ekuhlaleni, sithethe into abayivayo, sincokole kakuhle. Ayazi umntu ukutheni ebhale, kufuneka ebhale i-tax. Ayazi umntu ukutheni enze i-business plan okanye i-profile, simchazele kakuhle, aphume yaye echwayitile. Kuba kantoni baxa besiya kwezi ndawo zinelwimi lesiNgesi, ufumanisa ukuthi umntu akoneli ncam yile nto befuna uyiva, yaye naye akakwazi uyikhupha embilini yakhe ngolu hlobo afuna uyikhupha ngalo. Kanti xa efike lapha kuthi, uthi akwazi uba athethe nathi isiXhosa, isiNtu, sihlale phantsi naye. Yaye kwelinye icala asinayo le nto kuthiwa yi-hourly rates. Abantu bethu siyakonsaltha nabo, umntu sika simkhanyisa ngebhizinesi yokuqala, and then ayazi uba kufuneka kwenziwe ntoni, then asondele ke ngoku kakuhle. Make sihlabe ke ngoku ikhwelo koosomashishini mhlawumbi umntu sazisebenzela yedwa, akakaqapheli into yoba udibana nabanye abantu nokwenza izinto ekuhlaleni, yiyona nto ifunekayo leyo, nokuphuhlisa ukuhlala. Kuba kaloku kuthiwa nakwaXhosa umntu ngumntu ngabantu. Hayi linene elo, kaloku usomashishini ozimele geqe uzawuchaneka kuba okokuqala akazufumana lwazi. Okwesibini akazufumana bantu kuba lokhu ushishino kuyasetyenziswana. Ungenza i-cleaning, mna ndibe ndiyi-construction. Xa kugqitywa kwakhiwa laa building ndiyakhayo, funeka ungene wena ne-cleaning yakho, ndiyaphazama. Laa rubber funeka ithuthiwe phaa, funeka yenziwe yi-cleaning company. So xa ungusomashishini uzimele geqe, akho nto uzoyifumana. Yaye uyuphela ungaboni phuhliso kuwe. Kanti xa usondele ebantwini, kulapho khona ufumana ukuthi niphefumlelane, ninabelane, nichebane induma ukuze nikhule ninonke. Nathi kweli cala lethu sithanda ukuthi oosomashishini abazapha kuthi sikhula nabo. Umntu angathi xa kuthiwa ufuna i-accountant yakho abe krwempa intloko. Xa kuthiwa ufuna i-accountant yakhe sondela kuthi. Xa efowuna ngemini ethile ufuna ileta, ulapha kuthi. Xa kuthiwa ufuna i-management accounts, zilapha kuthi. Akho nto imsolisayo. Suka wena usekoneni, sondela kwabanye abantu, sondela ngasebuhlanti. Alright. Inkqubo efana nale ke sikuyo ngoku namhlanje imbathu nalapho sincokola khona ngezinto ezahlukeneyo kambe noosomashishini sisuka kwi-Cape Town TV inganinceda njani ningoosomashishini? Seyisinceda kakhulu aloku. Okokuqala izawuthi ibonakalise ekuhlaleni ukuthi sikhona singoosomashishini. Yaye singoosomashishini uba ndingatya kwelesiNgesi aba-organized. Uyazi xa abantu basemzini befika elokishini bafuna uqonda uba ingaba how organized is the network ekuhlaleni. Kanti xa ibona into ezinje ngale network session,
bayabona ukuthi thina abantu bazimele aba benza into ngokwabo yaye bashishina kwalapha kubo. Umzekelo xa ndifuna i-stationery, uba ukho mntu owenza i-stationery onikisa i-stationery othengisa i-stationery apha ngoku, ndizawuthetha naye. Uba ukho mntu owenza ii-events ne-catering, ndizawuthetha naye xa ndifuna ukwenzela i-event. Umzekelo i-branding yethu siyenzelwa ngumfana uMalizole Tyhafa osuka ezibukwayo creations, apho khona senzela iwebsite yethu ne-branding yethu. Ndithetha ukuthi loo nto siyasebenzisana, umntu ngumntu ngabantu eziba ubusotshilo nawo. Mnumzana Ntlantsana, mandibulela kakhulu ndithi kuwe neshishini lakho nasekuhlaleni nophuhliso nilenzayo yanga ningantinga ningoosomashishini. Ndibulela kakhulu nawe Cape Town TV nakuwe ngeli phulo lanamhlanje. Yaye ndithemba ukuthi nathi sawuthi sizingce yaye sonwabe singoosomashishini basekuhlaleni, sibone yaye siqhubekele phambili sisakhana, kuba ukwakhana kuthiwa vuka uzenzele. Sivukile ngoku siyazenzela yaye sizama ubonisa urhulumente naye ukuthi akachithanga mali yakhe ngoba aze namaphulo athi ancedisane noosomashishini kwiimfuno zabo. Enkosi kakhulu.